Okay. Isa, qori. Vinaka vakalevu Turani. Isa. Isa, vakabula sara tiko vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Isa. Sa vica era sa vakarorogo tiko mai qo Turani. Ena sa ra vakabula tiko mai. Bula vinaka Labasa. Bula vinaka Kia. Isa. Vakabula sara tiko yani vei kemuni kece sara. Io, vinaka vakalevu sara ga Turani na nomu solia na nomu gauna, e? Io. Me tou mai veitalanoa nikua, e? Io. O, vinaka. Isa. Bula, bula, bula Igiladi. Levu sara vakabula tiko mai Igiladi Turani. Isa. Sema sara tiko mai Igiladi, mai Amerika. Dou bula vinaka mai Europe. Vinaka, vinaka vakalevu na sema mai. Dou na gade sara tiko na yanuyanu o Kia. Isa, vinaka vakalevu sara Turani, io, marautaka sara ga na nomu solia tu mai nomu gauna, qo ratou vakabula sara tiko mai vica qo mai Perth, mai Western Australia. Isa Turani, io. Vuvale, mai Vatutu, mai Nadi, cola, cola vinaka Carol Liku, dou bula vinaka Seni Mere, Pipe Vakaloloma, dou bula vinaka mai Western Australia. Isa, bula vinaka Kini, mai Wollongong, mai Serene, Australia. Ia. Dou bula mai Melevani, Jone kei Atera Tigani. Vinaka, vinaka. Totoka na sere kei Kia Ailadi. Vinaka vakalevu vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena veiyasai vuravura. Vei kemuni na sema tiko mai Igiladi, mai Australia, mai Europe, mai Amerika, Niusiladi. Vakauasivi vei keda tale ga na sema tiko mai Viti. Vakabula sara tiko yani qo ena koro o totoka mai Labasa, au kila ni cila katakata sara tu ga qo na siga, siga vinaka sara ga ni siga sigani, vakavinavinaka sara tiko vei iratou na vuvale nei William kei Jupili Simmons. Vinaka vakalevu na vuvale na Simmons, na nomudou yalo vinaka, nomudou yalo re, nomudou solia tiko na nomudou loma ni vale, me mai gade tiko yani kina dua na vica na aua oqo, turaga ni koro, ena koro vakaturaga o Yaro, ena yanuyanu o Kia. Ni sa bula re, turaga ni koro, Kemu, vinaka vakalevu sara Turani na nomuni solia na nomuni gauna na mataka nikua, me tou mai veitalanoa, e? Me tekivutaka ga na nodaru veitalanoa nikua Turani. Keirau ga ni o ni vakamacalataki kemuni ga na vanua o ni cavutu mai kina kei na nomuni matavuvale kei na vanua o ni matataka tiko nikua vakauasivi na nodatou yanuyanu totoka o Kia. Vinaka, ni sa bula vinaka. Na yacaqu o Kemueli Lautiki. Au sa yabaki 48. Au turaga ni koro tiko na koro o Yaro, ena tikina o Macuata, ena yasana tale ga o Macuata. Au vakawati ki na koro Naqali, Naitasiri, ka lima tiko na isolisoli era tiko ga yani na koro. Au mataka tiko na kena turaga ni koro tiko na koro o Yaro. Ka lewe 187 na lewe ni noqu koro. Ka au mai kena turaga ni koro tiko sa ikatolu ni yabaki noqu tara tiko na turaga ni koro na koro o Yaro me tiki mai na 2011. O, vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu turaga ni ena yanuyanu kei Yaro, ni o ni vakamacalataka mada na e vica na koro e tiko kina kei na yaca ni koro ruarua mai kea. E tolu tiko na koro ena yanuyanu kea. Matai ni koro na koro o Yaro. Na kena ikarua o Ligau. Na kena ikatolu na koro o Daku. O Yaro e tiko kina na tiotio ni nasi. O koro Ligau e tiko kina na koronivuli kei na tiotio ni talatala. Ia na koro o Daku ko e rai tale tu yani wasawasa levu, e sega ni laurai mai Vanua Levu. Sa dina. Okay. O, vinaka vakalevu turaga ni nomu vakamacalataka mai ya ena yanuyanu kea. Ia vei kemuni na dau sala waqa tiko, na gaunisala cava me muri se na veivanua ni, kevaka mo ni biubiu tiko mai Labasa, mo ni gole i na yanuyanu kea, na gaunisala cava e rawa ni ra muria vei ira na se bera beka ni ra kila na gaunisala me ra gole kina kevaka ra via gade yani ena nomudou yanuyanu kea, turaga? Io, vakalevu sara era sega ni kila na yanuyanu kea. O yanuyanu kea e davo koto ena vualiku kei Vanua Levu. Rauta ni 23 na maile mai Labasa ki na yanuyanu kea. 23 na maile. Na vanua ga ni neimami vakavodo sa i koya na ko tiko ga ena tauni Labasa. Curuma ga yani na dreketi na Qauariva. Biuta yani na raica na yanuyanu o Mali. Sa na raica sara tu yani na yanuyanu kea. Ni matamu yani na Wasabula. Sa dina. Isa, vinaka vakalevu, turaga ni. Vei kemuni na sarasara tiko mai, kevaka ni sega beka ni matata vei kemuni na vanua e tiko kina na yanuyanu kea, ya na veigaunisala sa vakamacalataka o turaga ni. Kevaka e cila katakata tu na siga qai maravu tu na wasawasa, sa dodonu sara ga me da vodo yani na idini cava me da gade yani ki na yanuyanu kea, e? Dua na yanuyanu rairai vinaka, nuku vulavula, era tu na kena veiniu, vanua tale ga e sautu, e? Ena ika. Au bau kalougata toka ni keitou a gole kina na yabaki 2018, ka keitou laki raica gona kina na sautu, e, ni yanuyanu oqo o kea. Au kila ni na vuna levu daru mai veitalanoa tiko kina nikua, turaga ni, e baleta tiko na kena vakacaca, sara vakaca na cagilaba o Yasa, e? Ena nomudou yanuyanu mai kea, vaka tale ga kina nomudou koro e Yaro. Rawa ni o ni vakamacalataka mada ga vei keimami turaga ni kevaka e rawa vakalekaleka na dredre o ni lako curuma ena gauna a liu tiko kina na cagilaba ya o Yasa. Vinaka, na cagilaba o Yasa e liu tiko na ika17 ni siga ni vula o December 2019. Ka italanoa levu na italanoa baleta na kena liu na cagi qo o Yasa ki na yanuyanu kea. Na iwiliwili ni vale na koro qo o Yaro, ko e vakacacani sara vakalevu kina na cagi. E 38 na vale. Koya e mai vakacacani vadua e 26. Koya e vakacacani sara ga vadua. Koya e vakacacani vata kina, ia sega ni vakacacani qai vakacacani vata kina. Sa yali tale ga na dokana, yali na kava. E vo ga kina e 12. Mai na 38 ya. Na cagi o Yasa, e rauta toka na 5 na kaloko na yakavi ni Siga Lotulevu, Siga Lotulevu. Yakavi ni Siga Lotulevu. Sa mai tatara kina na cagi qo o Yasa. Me yacova na 5 tale na kaloko ena matalailai ni Siga Vakaraubuka. Ia, e dua tu ga na kena ivakarau. Na cagi ya mai na yakavi ya me yacova na matalailai. Vaka sa lai dede tale mai vei keimami na bogi ya na gauna. Baleta ni me vakila ni sega sara ni dua na gauna me bau lutu sobu na ivakarau ni cagi. E dua tu ga me yacova na, keimami qai kila ga ni mataka lailai sa qai lai malumu na cagi o Yasa. Io, mai i vica na vuvale era mai qara kina nodra bula ena vuku ni veikacivi e vakaturaga ni koro, sa caka na loma ni siga ya. Kei na nodra tokitaki na lewe ni koro. Ena vei evacuation center ko era ni ra tiko vata, me ra ni ra tiko vata kina ni lako na cagi. A mai tolu e a mai, ra mai tiko kina dua, nodra mai tiko na vale ni bula. Na kena ikarua, dua na vale e dua na turaga, dua na masiniqa. Kena ikatolu e dua na hall ni mataqali, ni tou mataqali. Ko sa qai taravou e dodonu me a dola na ika-29 ni siga ena vula o December. Koya qai ra lai bure kina, era lai vakaruru kina ena gauna e lako mai kina na cagi. Mai na kaukauwa ni cagi ya, sa sega tale ni qai rawa kina e dua na ka na veitosoyaki ki na dua tale na vale. Sa rawa ga na veimaroroi tiko ga ena dua na vanua lailai keimami tiko kina ya. Sa. Kena ibalebale turaga ni sa dua na itavi levu o qarava, ni o turaga ni koro mo na solia na ivakasala vei ira na lewe ni koro. Totoka sara ni ra vakarogoca na nomuni kaci, me ra gole yani ena tolu na vanua ya, me ra tokitaki yani kina, me ra laki vakaruru kina. Ia me na veika keimami sarava tiko sa vaciloloma dina, ni mami raica na kaukauwa ni cagi. Vakacava na iteitei turaga? Na iteitei na gauna qo, Vuniwai, e sega sara ga ni dua na ka e bula kina. Au mai dau talanoataka tiko ni teitei mai na koro o Yaro. Io. E qele sara ga, e qele sara ga. Na cagi qo e yacova sara ga na qele. E sega sara ga ni dua na ka e bula tale. Na niu, au mai talanoataka tiko vei iratou na vuvale qo na mataka lailai nikua. Na niu e musuka sara ga na domona na kava. E sega sara ga ni dua na ka e qai, na irairai kei Yaro a nomu lako yani ya. Io. E duatani sara ga na gauna qo. Isa turaga. Sa dina. Baleta ni keitou sarava tiko na itaba turaga, au vakadinadinataka, e? Na kena yaco na noqu sarava mada ga na veika ratou biuta tiko mai na TV, na newspaper, au kurekure niu sega sara ga ni vakabauta, e? Ni keitou sa, ni tou a ga gole na 2018 ya turaga, keitou veitaba, e? O yau, o Sagita, o Luisa vata kei Joana, keitou lako wavoki. Au na qai tovolea meu na wasea yani so na itaba me ivakananumi tu. Baleta ni au sarava na itaba, au qai sarava tale na itaba kau sarava ni sa oti na cagilaba. Sa dua na ka na kena tarai keimami sara ga, turaga, e? Io. Sobo, dua na ka au raica gona kina turaga na bibi ni taba, ka na veika qo koya e tarai keitou sara kina vakalevu. Na ilawalawa ni Veiqia Project, me keitou veitaratara, me keitou solia yani dua na veivuke vei kemuni, veivuke lailai sara, ke rawa ni bau veivuke tu mada ga vei ira na veivuvale eso, keitou sa na marautaka ni sa na rogoci na nomuni masu. Keitou rogoci tale ga na neitou masu, ni neimami dau nanumi kemuni tu yani, e? Me vaka daru veitalanoataka tiko qo na vuku ni cagilaba kei na vakacaca e yaco e Yaro. Na veivuke cava soti mada e sa gole yani vei kemudou turaga? Vinaka, na lako yani na veivuke ni matanitu ena kena koya na kakana. Bau via civa tale ga na 50 na niu vola vakaiwiliwili na veivuke era yaco mai. Vei ira. Vei ira na gone ni kea. Tu mai vanua tani. Vei ira na vei NGOs. Vei ira na veiwekani. Luve i kea. Vei ira na soqosoqo lotu. Vei ira na kena na koro levu o Suva, luve i kea. Era tu ena vanua ni cakacaka e Labasa. Era dodoliga yani ena veivuke ni veika me baleta na koro ya. E veivuke levu sara. Kakana. Vica au na tukuna yani vei iratou na masiniqa era tu mai veiyasai vuravura. Vei iratou na vula. Vei ira na veitabana va NGOs, iratou na Vodafone. Vei iratou na Nukubati Island Resort. Vei ira na Ravi Tu and Family. Kece a ta vuniwai. Era sa bau dodoliga yani na vu ni veivuke ena koro ya. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, turaga ni au kila ni keimami sa na vakaraitaka yani qo vei na neimami vakavinavinaka vei ira kece na sa dodoliga yani. Na ka qo dou talei na loloma kei na veikauwaitaki, na nomuni cavuti ira tiko na luve i kea, era tu ena veiyasai Viti, na veiyasai vuravura, vaka tale ga kina vei ira na tiko voli ena tauni e Labasa. Vakavinavinaka sara yani vakalevu vei kemuni ena vuku ni nomuni veikauwaitaki kei na nomuni dodoliga vei ira na veivuvale era tiko voli qo ena koro Yaro mai kea. Ia mai na veivuke sa gole tiko yani qo turaga ni tiko tale eso na nomuni tuvatuva se eso tale na ka o ni gadreva me keimami na veivuke yani kina vei keimami na vakarogo tiko yani qo ena veiyasai vuravura, veiyasai Viti, ena tiko beka na gagadre me keimami dodoliga yani, e dua beka na nomuni vakamacala ena tikina ya? Na ka vuniwai. Na veivuke levu ga e gadreva tu na koro Yaro na gauna qo. Na nodra vavaletaki e 26 na vale koya mai vale. Koya e Ono qo. Era tiko na dua na vale. Vovo ni kava. Solia na matanitu na vale tavulimu. Eda vakila ni gauna ni cagi. Na kautaka na cagi. Ia, na kerekere ga tiko. Ara ni veivuke mada ga ena so na ka baleta na veivaletaki na kava. So na kau. Sa ra ni ra vakaruru tale vavinaka kina o ira na koya na 26 na vale. Era mai vale qai vakadua ena cagilaba. Sa vinaka Turaga. Au nuitaka ni vei ira na sa vakarorogo tiko mai qo, ena vuqa sara tiko qo na veiyasai vuravura, era na rogoca na nomudou kaci, Turaga, ena gagadre tiko, na kena vagadrevi me ra tara tale 26 na vale, vei keda na vakarorogo tiko mai, kevaka e rawa ni gole yani eso na veivuke, ena vuku ni kena voli na kava, vata kei na kau, ena marautaka sara o Turaga, na veivuke levu qo. Ia kevaka eso era na gadreva Turaga, me ra na veitaratara yani vei kemuni, kevaka ra vinakata me ra dodoliga yani, na gaunisala cava beka me ra na veitaratara yani kina vei kemuni Turaga? Na ka sa tiko ga noqu naba ni talevoni. Na 8275783. 8275783. Se sa veitaratara ga mai kei ratou na valenivolavola ni yasana e Macuata. Koya na vanua e vanua rawarawa duadua. Koya e tiko kina na kequ isema vakaturaga ni koro. Ni vanua ya au na dau mai, eratou na dau tukuna yani na veika me baleta na koro ya. O, vinaka vakalevu Turaga. Ia vei keda na vakarorogo tiko mai, kevaka e tiko dua na gaunisala o ni vinakata beka kina mo ni veivuke, ena vuku ni veika sa wasea mai o turaga ni koro, mai Yaro, ena kena gadrevi tiko me na taravaki tale e 26, na itikotiko kei na 26 na veivuvale, ka vakacacani sara ga vakadua, na nodra vale na koro kea, koro Yaro, sa tiko ga na nona naba ni talevoni Turaga. E 8275783, 8275783, se mo ni veitaratara ga ena valenivolavola ni yasana o Macuata. Baleta qo na valenivolavola ena dau veitaratara mai kina, o Turaga. Me vaka ni vakamacalataka mai a Turaga, na matanitu sa gole yani na nona veivuke, o kila e daumaka ni da raica ni sa tiko na veivuke ni matanitu, ia vei keda na vo ni lewe ni vanua, ena gadrevi kina me da cakacaka vata, e? Me da qai kuria beka, na veika sa vakarautaki beka yani, Turaga. Se cava nomuni nanuma na tikina ya, Turaga? Na vakalevu vuniwai. Dina sara na itutu kemuni ni vakaraitaka. Ni sa lako ni matanitu da kila vinaka ni sega ni gone o kea e tarai koya na leqa qo. E tara na Viti raraba, mai oti o Yasa, lako tale mai o Ana. Ena sega tale ni rawarawa na matanitu ena nona qaravi keda vakadua. Sa koto ga kina na vakanuinui, koto ga kina na kerekere vei kemuni na luve i kea, kemuni na sarava mai na veitalanoa oqo. Ni keitou gadreva sara tu vakalevu na veivuke. Na koro Yaro. Ena keitou vakila tale ga vuniwai, na vu ni leqa tale ga keitou mai sota. Ni a mai vakacacani tale ga kina na neitou iyaya ni koya na ka keitou dau bula kina. So koya neitou iyaya ni qoli. Koya e bula kina na veivuvale. Keimami sa vakaruru tu vaqo ena veikakana e kau mai. Solia mai na matanitu, e keimami bula tiko kina. Ni keimami se waraka tiko na veivuke ni matanitu ena nona lako yani tara na veika me baleta na leqa ni neimami iyaya ni qoli. Ko era e yali mai na waloka kei na cagilaba o Yasa. O, koya vinaka, vinaka vakalevu turaga na mose mai ya. Vei keda na vakarorogo tiko mai, e rawa ni dua tale na iwasewase ni veivuke, e rawa ni gole tale ga na kena voli na nodra iyaya ni qoli, me vaka na yanuyanu kea, me vaka sa vakamacalataka mai o turaga, e. O ni dau vakararavi na veivuvale eso ena qoli, kei na siwa, e bura bula kina na nodra dui vuvale, ko gona kina sa gole yani kina na kerekere malumalumu oqo, e. Kevaka eso ra gadreva me ra veivuke yani ena kena voli na nodra iyaya ni qoli, na veivuvale e Aro, e kea, kerekere mo ni veitaratara sara ga mai, veitaratara mai vei au, se veitaratara vei Turani na nona naba ni talevoni e sa wasei oti tiko ya. Vinaka vakalevu. Ni se bera ga ni mai cava na nodaru veitalanoa nikua, Turani, e dua tale na ka o ni vinakata mo ni wasea, se o ni gadreva beka mo ni vakabula vei ira beka na veiwekani eso o ni kila ni o ni dau veitaratara voli ena ivolamata, se na veitalanoa ena monalivaliva, o ni vinakata mo ni taura na gauna oqo mo ni vakabula vei ira? Vinaka, au vakabula raraba tu yani vei kemuni na veiwekani, kemuni na luve kea, tu e veiyasai Viti, veiyasai vanua tani. Kemuni na veiwekani o ni kilai au ena ivolamata. Kemuni na veiliuliu ni NGOs, ni o ni dau yaco yani ki na yanuyanu kea, dau veitavaki tu mai ki na turaga ni koro. Au vakabula tu yani vei kemuni. Vakabula tale ga vei kemudou na Veiqia Project. Vei kemudou Tarisi. Kemudou Tarisi. Vei Joana Monolagi. Vei Tora. Kei nomudou dau veitabu. Dou bula vinaka. Dede da qai mai veirai tale na dua na gauna lele. Au kila ni da na mai sota. Da na qai mai vakadinadinataka na irairai ni nodatou koro, koya nomudou biuta tu ya. Kei na nona ituvaki na gauna sa tu kina qo Vuniwai. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara Turani, io. Keimami kalougata na dau gole yani na nomudou yanuyanu mai kea, na yalo ni veikauwaitaki, kei na yalo ni nomuni loloma, kei na veika na nomuni solia na nomuni iyau, na veika kece oqo Turani, e tarai keitou sara ga kina vakalevu na ilawalawa ni vakadidike ni Veiqia. Dua na ka na neitou sega ni guilecava rawa na veika o dau vakarautaka vei keitou na neitou gole yani. Ia me vaka au sa vakamacalataka yani e liu, na veivuke na gole yani qo, e sega wale ga ni kena imatai se kena iotioti, ena toso tiko ga na gaunisala ni neitou veivuke yani Turani. E dua na turaga marama veiwatini, keitou veitalanoa rau tiko sara qo mai na Washington State, turaga ni Amerika, marama ni Vanuatu. Sa tiko tale ga na nodrau ituvatuva me keitou na gade sara ga ni kea ena yabaki mai qo. Sa keitou marautaka sara tiko, sa tiko na ituvatuva, sa na gole tale tiko ga mai so na veivuke era sa na solia mai o ira na wekada ena vanua levu qo Amerika, sa ra mai raica na itaba au sa wasea vei ira, na itaba ni neitou a gole yani 2018. Ia sa ra sarava tale ga na itaba ena vuku ni vakacaca ni cagilaba oya. Sa dua na ka na kena tara na yalodra, na veika era raica. Ia sa tiko na ituvatuva keitou na qai sasaga tiko ga me keitou veitaratara yani Turani, na gauna keitou sa na gole yani kina, ena kerei sara ga nomu turaga tauvu, o turaga ni Seaqaqa, me na liutaki keitou yani, keitou na vodo waqa yani, me keitou na yaco yani ena nomudou koro. Se cava nomu nanuma, Turani? Io. Isa. Vinaka vakalevu sara, dua na ka noqu marau Turani, ni o ni solia na nomu gauna, au kila ni o ni turaga osooso. E nomu biubiu mai Yaro ena mataka nikua na 8 na kaloko. Ia sa mai oti qo na katalau, sa ratou na qai kauti iko tale na nomu turaga tauvu, me ratou na lai vakavodoki kemuni tale na waqa mo ni gole yani na koro. Ia au sa gusui keimami tiko yani na isoqosoqo ni Veiqia, vaka tale ga kina vei ira na veivuvale eso era vakarorogo tiko mai qo na veiyasai vuravura, ena nodra vakavinavinakataka na itavi levu o ni qarava tiko, ka keimami sa tu vakarau me keimami na veivuke yani ena nomudou koro totoka o Yaro kei na yanuyanu o kea. Vinaka vakalevu sara Turani ena nomu solia na nomu gauna ena siga vinaka nikua, me daru mai veitalanoa. Se bera ga ni mai cava, dua tale na ka o ni vinakata mo ni wasea de lakolako o guilecava, se bera ni mai oti ni daru veitalanoa? Dola tu ga na yanuyanu o kea vei kemuni na via gade yani na koro o Yaro. Sega ni vakayaloyaloitaka. Na lewe ni cagi o Yasa. Noda veiwekani. Qo ni via gone, dai yani, gade yani, ni gade yani. Ena ko dola tu na kena matanikatuba na vale. Vinaka. Vinaka vakalevu sara Turani. Vakanuinui vinaka tu ena nomu golegole lesu tale ina koro. Vei keimami kece na sema tiko yani qo ena ivolamata, keimami sa vakauta kece tu yani neimami loloma. Vei ira kece na lewe ni koro, vei ira kece na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa kei ira na lalai, vei iratou tale ga na veiqaravi ena tabana ni bula. Vakanuinui vinaka sara tiko yani vei iratou. Me vaka ni vakaraitaka ya Turani, na cagilaba qo e yasa e tarai Viti kece, na yasana o Lomaiviti, lai tarai iratou tale ga vakalailai na yasana o Lau, so tale na veivanua e Viti Levu, vei iratou na wekadatou mai Yasawa. Ia, na tiki ni gauna oqo e soli tiko kina na kaci, kaci malumalumu vei keda kece na vakarogo tiko mai na ivolamata, meda nanumi iratou na wekadatou mai kea. Ena nona mai tiko voli qo na turaga ni koro Kemueli Lautiki, ka solia tiko na nona gauna, me keirau mai veitalanoa vakavinavinaka tale tiko ga kei na vuvale na Simmons, e Labasa, ena nodratou veikauwaitaki. Vinaka vakalevu sara Turani, keitou sa vakamoce tiko yani, vakanuinui vinaka na nomu golegole lesu tale i Yaro. Me na gauna tale tarava, da qai mai dua tale na daru veitalanoa. Vinaka vakalevu. Ia. Vinaka Turani. Moce. Moce.